Noj qab nyob zoo txog rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg viv ncaus sawv daws. Zoo siab ntau nyob rau hnub no kuv Paj Kws Yaj kuj rau muaj lub caij lub nyoog tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua ntawm no thiab. Xws li nyob rau hnub no kuv kuj yuav los tham txog txoj saw kab nqaum viam txhawj koob txhawj hmoov ntawm no. Tshwj xeeb yog yuav hais rau cov neeg yug nyob rau tsov xyoo mus rau zaj xyoo, luav xyoo thiab qaib lub xyoo. Nyob rau ntawm plaub tug tsiaj lub xyoo yug no, ua li yus puas phim siv txoj saw kab nqaum viam no? Ib yam li qhov kuv tau muab piav muab tham los mus ua ntu zus los yog los mus tas li lawm, yog tias cov uas yug nyob rau tsov xyoo, zaj xyoo, luav xyoo thiab qaib lub xyoo, leej twg tsis nyiam los tseg, yog tias leej twg ho nyiam, ces yus kuj zoo mus yos yuav kom tau li ib txoj saw kab nqaum viam li ntawm no coj los mus pab los mus txhawb yus no txoj koob txoj hmoov rau. Vim tias nyob rau ntawm kab nqaum viam nws yuav muaj ob peb lub hwv cheej los yog ob peb lub hwj chim uas tuaj yeem yuav los mus pab tau yus ntau ntau tsav ntau yam nyob rau ntawd. Tsis hais pab plhis tej niag koob niag hmoov tsis zoo, pab txhawb koob hmoov chiv zoo chiv vam meej rau yus, pab kom yus ntsib kev kaj siab rau yus lub neej. Tsis tas li ntawd los yuav pab tau yus ntau ntau tsav ntau yam, hloov qee yam kem koob kem hmoov tsis zoo ntawm yus tus kheej tawm, kom muaj qhov zoo tuaj kom yus ua yam twg los nws ho muaj qhov vam meej tuaj rau yus. Ces yog yuav muab hais los mus lawm nyob rau ntawm cov yug nyob rau tsov xyoo, zaj xyoo, luav xyoo thiab qaib lub xyoo, yog leej twg ho nyiam no ces yus zoo yos yuav li ib txoj saw kab nqaum viam li no los mus txhawb yus no txoj koob txoj hmoov heev, yuav pab tau yus ntau ntau tsav ntau yam rau yus heev. Ces nyob rau ntawm txoj saw kab nqaum viam no no ces ib yam li qhov nej sawv daws pom nyob rau no, nws kuj yuav muaj yog txoj daj nrog rau txoj ntsuab. Txoj daj no ces lawv kuj puav leej yog siv pob zeb coj los mus nchuav ua. Ho nyob rau ntawm txoj ntsuab xws li ntawm tus kab nqaum viam no los kuj yog lawv siv cov pob zeb yus los yog cov pob zeb zoo zoo hauv nruab tiv coj los mus nchuav ua ib yam nkaus. Ces nyob rau ntawd lawm hais txog ntawm txoj saw kab nqaum viam no tsis hais poj niam txiv neej lossis tus laus tus hluas los puav leej siv tau tag nrho, vim tias nws yog ib yam khoom txhawb koob hmoov uas tuaj yeem yuav txhawb tag nrho rau 12 tus tsiaj lub xyoo yug tib si. Nyob rau ntawd lawm nws yuav pab txhawb koob txhawb hmoov rau yus ntau ntau tsav ntau yam xws li no. Ib no ces yog kab nqaum viam yuav pab plhis cov koob hmoov tsis zoo los ua koob hmoov zoo rau yus, pab hloov ntawm kev nyuaj siab ntxhov siab los kom yus kaj siab, hloov ntawm qhov koob qhov hmoov tsis zoo yuav muaj teeb meem rau yus los kom dhau los ua qhov zoo kom txhob muaj teeb meem dab tsi loj. Qhia tau tias hloov ntawm txhua txhua tsav txhua yam uas nws tsis zoo rau yus ntawd no ces yuav pab hloov kom los ua rau qhov zoo rau yus tas li. Tsis tas li ntawd qhov ob tuaj kab nqaum viam yuav pab txhawb koob txhawb hmoov chiv vam meej rau yus zoo heev, yuav pab kom tsis hais yus kev ua lag luam, kev khwv nyiaj khwv txiaj, kev khwv noj khwv haus ua hauj lwm dab tsi ntawm yus los xij, kom muaj qhov ua tau zoo ua tau vam meej huam vam mus. Tshwj xeeb lawm yog pab kom yus lub luag hauj lwm, yus txoj kev lag luam uas yus ua ntawd yus muaj txoj kev npau suav xav kom yam yus ua ntawd mus tau zoo no los nws yuav pab kom yus caum cuag yus qhov npau suav ntawd, los yog pab kom yus tus npau suav ntawd nws tshwm sim muaj tseeb rau yus. Tsis tas li ntawd yam peb tuaj lawm kab nqaum viam nws kuj tseem yuav pab txhawb koob txhawb hmoov mus rau sab saum sai muag rau yus, lossis ua li lus Nplog hais mus rau sab saum xab nem yom. Yuav pab kom yus no muaj sai muag zoo, muaj xab nem ib yam li lus Nplog hais, kom tsoom neeg sawv daws lawv nyiam lawv hmov tshua yus. Tsis hais cov neeg sab nraud yus tsev neeg lossis yus tus txij tus nkawm los, kom lawv pom yus no muaj sai muag zoo tuaj, kom yus no tau txais kev hlub kev txhawb nqa los mus ntawm neeg sawv daws. Qhia tau tias yog yus muaj tus kab nqaum viam ntawm no coj nrog yus tus kheej lawm, ces nws kuj yuav ua rau kom yus no muaj sai muag tas li. Feem ntau lawm ces neeg sawv daws yuav ntsia yus no mus rau ntawm yam zoo ntau xwb, yuav tsis muaj neeg lam tau lam xav tej yam tsis zoo rau yus. Ces muab piv li tias yog yus yog ib tug neeg uas lwm tus pheej ntsia yus tsis zoo tas li, txawm tias yus twb tsis tau ua phem rau luag, yus twb ua zoo zoo tas li los luag tej pheej ntsia yus rau qee kem tsis zoo, luag tej pheej ntxub yus ua tsis zoo rau yus ib yam li ntawd yom. Ces yog yus muaj tus kab nqaum viam no lawm no ces yuav pab hloov lwm tus lub sai muag ntawm qhov lawv ntsia tsis zoo, los yog muab yus ntsia tsis zoo ntawd kom lawv rov qab xav zoo rau yus tuaj, kom yus ho tau txais kev hlub los ntawm tsoom neeg sawv daws. Tsis tas li qhov tau hais ntawd los tus kab nkaus vias no no ces mus rau yam plaub lawm, nws kuj yuav pab txhawb koob hmoov rau sab saum kev kaj siab rau yus. Ib yam li tias yog koj yog ib tug viv ncaus lossis ib tug phooj ywg, koj lub neej yus pheej ntxhov ntxhov siab tas li, muaj tej thaum yus cia li lam tau lam kho siab, cia li ntxhov siab lossis zoo li yus cia li hnov tau tias kho kho siab, zoo li muaj qee yam mas khawb raws yus lub siab, yam li yus hais tsis raug tias yog tim dab tsi li no ces kab nkaus vias yuav yog ib tug yuav pab los mus daws tau tej koob tej hmoov tsis zoo ntawm no, yuav pab plhis cov koob cov hmoov tsis zoo no tawm, kom yus no tau txais cov koob cov hmoov zoo zoo tuaj. Ces yuav ua rau kom yus no ntsib kev kaj siab rau yus lub neej tuaj, kom yus no txhob muaj txoj kev ntshaus siab los yog hais tias zoo li chim chim siab nyob rau ntawd no na yom. Tsis tas li ntawd los mus rau yam tsib ces kab nkaus vias kuj yuav pab txhawb mus rau sab saum kev muaj koob nrov npe rau yus. Kab nkaus vias mas ib yam li qhov nej sawv daws hnov, lub caij yog yus hnov kab nkaus vias quaj mas nws yuav quaj tau yam li uas kho siab zim na yom. Ces yog tias ib leej twg yus muaj ib txoj saw kab nkaus vias coj li no, ib txoj saw kab nkaus vias li no coj nrog yus lawm no ces nws yuav pab rau kom yus no muaj koob nrov npe tuaj rau neeg sawv daws tau paub txog yus. Tshwj xeeb los mas nws yuav phim heev rau cov nyiam hu nkauj los hais kwv txhiaj pom, los yog cov uas yus mus rau sab saum kev hu nkauj kev hais lus tej no yom. Yog tias yus ho muaj tus kab nkaus vias li no coj nrog yus lawm yuav ua rau kom yus hais tau lus zoo, lossis hais tias yus hais tawm mus no los ho muaj neeg nyiam ib yam li ntawd yom. Ces nyob rau ntawm kab nkaus vias lawm nws kuj yuav pab tau yus ob peb yam tseem tseem ceeb li qhov tau muab piav muab tham los mus saum toj no. Tsis tas li ntawd los kuj tseem muaj qee kem ntawm kab nkaus vias nws kuj tseem yuav pab txhawb koob hmoov mus rau sab nyiaj txiag rau yus. Tshwj xeeb yog tus kab nkaus vias daj yom, nws yuav pab rau sab koob hmoov nyiaj txiag, pab kom yus khwv tau nyiaj tau txiag tuaj ib yam nkaus. Yog tias koj yog ib tug viv ncaus phooj ywg uas koj hnov tau tias zoo li yus kev khwv nyiaj khwv txiaj yom, pheej muaj qee yam nyuaj nyuaj zoo li yus kev, piv li tias yus kev mus ua laj luam no mas, muaj tej qho yus mus ua ntxias li twb yuav tau yuav tau tab sis pheej khuam lossis pheej poob mus lawm. Yus tau ib qho nyiaj los txog los zoo li tuav tsis tau nyiaj li, ua yam twg mus los tsis tau raws siab xav li no ces kab nkaus vias kuj yog ib tug yuav pab qhib qhov koob qhov hmoov ntawd rau yus ib yam nkaus, kom yus no muaj koob muaj hmoov zoo rau sab no tuaj. Ces kom yus muaj cov chiv zoo zoo nrog yus, yus mus khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv kub los kom tau kub, ua yam twg los kom tau raws siab xav siab ntshaw ib yam li ntawd yom. Ces nyob rau ntawd lawm kab nkaus vias yuav phim txhawb koob hmoov rau txhua txhua leej txhua tus, yog cov uas yus tsis nyiam tsis tso siab rau los tseg. Tus twg yus ho nyiam thiab yus ho tso siab rau tus kab nkaus vias los tuaj yeem mus yos yuav coj los mus siv tau, nws yuav pab rau kom yus tau raws nraim li qee lub ntsiab lus uas peb tau tham no. Yam tshaj kawg nkaus yog yus yeej tso plhuav siab rau tus kab nkaus vias, nws kuj yuav pab rau kom yus ntsib kev kaj siab rau yus lub neej thiab kom yus hla dhau qee yam teeb meem yam li yus xav tsis txog los kuj muaj. Es nyob rau ntawd yog tias leej twg ho tsis nyiam los tseg yom, tus uas nej ho nyiam no los kuj tuaj yeem mus yos yuav tau nyob rau ntawm ob txoj saw kab nkaus vias no. Tsis hais txoj daj los mus rau txoj ntsuab yom, yog tias yus nyiam txoj twg los siv txoj ntawd, lossis yus ib niam txiv ho nyiam no los kuj siv txoj daj rau yus tus txij nkawm, lossis yus tus txiv es siv txoj ntsuab rau yus los puav leej tau, los yog ob leeg puav leej siv txoj daj txoj ntsuab xwb los tau ib yam nkaus. Hais txog ntawm nws kev pab ces yeej pab tau ib yam, tsuas tias tus loj ces nws lub hwj chim yuav loj zog tus me no xwb yom. Ces nyob rau ntawd yus nyiam tus twg los kuj siv tus ntawd. Tsuas tias ib kem tseem tseem ceeb yog tias lub sij hawm thaum yus yos yuav tau coj los mus txog, ces yuav tau nco qab ntsoov coj mus rau cov xib fwb uas kom lawv paub thiab lawv txawj txog rau sab xuj ci looj mem. Lawv tib zoo muab sam chiv txhawb koob txhawb hmoov tas rau yus, yus mam li coj los mus siv, thiaj li yuav tau txais txiaj ntsig zoo. Es yog li no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, xws li nyob rau ntawm hnub no ces kuv yuav ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus li no xwb. Muaj dab tsi los peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.